Indrojoy, Gurudev Parani Indrojoy. Tini je sak hamya nwng wngwi phaimani nokni je elkaro doctor rok phaimani. Tini le tamo rogi rok? Ang khe mwkhwrwk mihi o, mwsak sakhwrwk o, mwkha hiyawo, bohok pho hiyawo khe lung abo wng khe lung thango. Wngo ang khe ar se. Tabuk doctor naimani tamo hwnwi sakha? Bo bisi larwk di hinwi sao. Tei bithi bwrwi rok khe boro mano? Bithi rok boro mano? Boro oro phaima o larwk di hinwi saya o doctor. Maya rok hwnkhe boro manwi nai hinwi sa? Abo le ang pho khe swngbiya ba siya. Mane jokhon tei oro kwrwi je swi rohormani. Abo khe doctor thang lanai wngnai no khe abo ba. Je slip ni mote no. Nukya. O amchaini bumung tamo? O amchai parani bumung? Oringsora. Oringsora. Khe post office khe? Post office Oringsora. Oringsora. Oh. Hwnkhe post office tamo? Ai, ponchayat, ponchayat. Ponchayat. Ponchayat bo Oringsora no. Block khe? Block le Ambasa wng hano. Ambasa. Nini boyos bwswk tabuk? Ani boyos 60 bosor le wngnai, ang sori chaya ne arwng thang jamchi. Nwng bata da mankha? Maya kho. Maya kho? Bata manani bagwi nwng apply rok da khaikha? Khaiya kho. Khaiya kho? Hwnkhe nwng to bata manani upojukto wng tongkha. Akoino 60 bosor khe khe manai no. Nini logi? Ani loge khe taklai no rini hin khe te o. Mai le maya kho. Maya kho, maya kho. Maya kho. Mai nai bo le, bo ai pal le mai nai, ang no khe ya kho na. Hwnkhe norok sorkarni twi rok nok rok da man? Nok mayo. Nok maya? Mayo. Mano? Belai belai kheno hambai.